Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Sa BicolNet TV, sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sakop. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigrisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawan. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Maria Elena Yamamoto, Madam Aileen.
kay Choter Solyander, kay Jerbien Bolaños Borillo, mga atab po na nakatutok sa tuya, si Ma'am Jaja. Morning, ma. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kitanin Wednesday, Miyerkules. Petsa 11 na kita kang bulan na Hunyo taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Mag-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kay ning programa. Mga tugang duman po sa may mga kompleanyo niyan. June 11, maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre naman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan pa ding Josel, Ma'am Tess Boriga, ang sa kuyang perming pagirumdom. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Siya man sana po nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxey, si Mr. Hulbutana tabi ni Ansaindo pong servidor asin taga-reparo, Sir Cassie William. Good morning. Live na live. Tigdi po sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan, ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pangini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kinit. And bawal po ang may stress sa mga panahon pong ini. Good morning Mantabi kay Sir Mario Castelo. Nakantabay man sa tuya Sir Cassie William. Happy birthday tabi kay Charlie Sehes Kampay.
Birthday ko niya ni Sir Charlie. Hiling mo na yan. Happy birthday tabi sa mo, Sir Charlie. Ano pa? Pait na. Pait naman kinan tagay-taga. Men Cooper, good morning. Sir Charlie. Ano pa? Batikala na dyan so mga native mong manok. Igata mo sana sa adobon mo sana sa gata. Kumuha ka na apod kayan tanlad. Tanladan mo sana adobo sa gata. Sus Mariosip. Kung wala kang mako aki native na manok, barabadon mo dyan so pambulang na manok. Naman mo na pilay. Yo. Maurag lamang yan na pagurarampangan na tiyan. Sige, happy birthday tabi, Sir Charlie Sayes. Di Miyerkules na tabi kita ngunyan. Napit sa 11 na tulos. Madali na naman magkabanga ang bulan kang Hunyo. Ang ngunyan man tabi so deadline, ngunyan aldaw. Deadline po kan so mga nagkarandidato, swinerti man o dae mag-sumitir na tabi kamo kang sa indong statement of contributions and expenditure. O susi. Gana sana yan at tiyan. Ngunyan daw. Yo, dyan sa Commission on Election. Ay kaskasuno nangal daw sa aga mga tugang masilibrar kita kang ika 127 araw ng kalayaan, Independence Day. Kasabay man dyan ng selebrasyon sa ika 66 na Legazpi City Charter Day. Sa agaman yan. So antabayan tayan mga ganap dyan po sa sentro kang provincial government kang Albay. Ayo, may mga muro munisipyo man igwaman yan ki mga reclaying ceremony. Ayo, sa kada munisipyo. Ano pa mga riparo tangon yan tabi Mamlin, Sidro, Karinan, ano pa? Sabi digdi so mga nagpa-prank na tabi, nagpa-prank call, pwede da tabing makasuhan yan, sabi kang Albay Police Provincial Office. Ako lang nagigibo kayan tabi mamalo adi. Ako lang nagpa-prank call. So apudan baga ngaya so hotline kang police station maparesponde ito palan prank man sana. Baka ang irason content man sana ngaya tabi mamalo ini yun ang bagang pahit ngunyan. Ito pala nagko-content man sana sa Facebook. Na nagkangarang nangyayari sa tuya di. Yun ay niso epekto kang so bakuna kang COVID-19. Puros na kita vlogger. Mag-content man sana ngayon eh. Oy, sobra tabi sa 3,000 na mga kapulisan ang i-deploy sa mga eskwelahan, ngunyan pong pagbubukas kang kralasihan. Sabihan kang PNP Bicol. Kunibaya tabi mga tugang ining articles of impeachment. Ibabalik po duman. Kaya ining article of impeachment di Vice President Sara Duterte, ibabalik po sa House of Representatives. Sir Ronquillo Edward. Nagburutuhan sa mga senador judge kasubanggi
18-5. 18 sa pabor na ibalik sa House of Representatives and 5 tabi ng senador sa tutol. Dahil ngayon pagbalik. Diretso na. Lamang siyempre so 18. Ibabalik po sa House of Representatives. Grabe so debate kasud mano. Una ko tabi Sir Edwin Sistina, igwa naman ki shooting. Kakainitan si Robin Hood tapos si Tisdaman. Ang referee si Kalbo. Si idol kong Kalbo. Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuya mga reriparohon. Ngunyan tabing aldaw kita ni na Miyerkules Wednesday. Pizza 11 na. Dali na naman niya magsweldo. And madali naman tabi matapos sa mga outgoing na mga officials sa salidahan na sindakan mga bagong na-elect sa July 1 and matapos naman sa mga termino kang mga job order na dai swinerte sa indang mga amo hanggang June 30 na sa nasinda. Paano kaya ang June 30 Lunes? Ano nga yan? Masabay pa kita sa flag racing ka? Siyempre, ang sweldo hanggang pitsa June 30 pa. Yo! Paitsa na ka mo! Madali man sa nabagang tulong tao. Date sa nang alat-halat kayan, tulong tao na naman, di panibago na naman na eleksyon, panibago naman kamong maralabanan. Masiguroon nga ni Nindo na gumana ang sa indong mga manok. Tanganing sigurado. Pero sa iba, nagbaling-baling na. Ay na, digdi ngayon kita maluya sa manok ta, digdi na ngayon kita. Ikapal-kapalan sa ng mukha. Ikapalmok. Minsan iyo pa nga ni lugod so naino tadi. Iba man so sinuportan niya ka nakaging eleksyon kang guminana, iyo pa sulabi-labingon yan. Arugang kaya. Sige po mga tugang, alas 7:21 na. Aramontado tabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na taso LPA naging bagyo na pero nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Pero sabi kang Pag-asa, posibleng bumalik. Posibleng bumalik and posibleng dahil na magbalik. Ayo. Kaya ramon tayan tabi mga tugang sa Pag-asa iyo ang nagpapakusog kang hanging habagat na iyo man po ang nagdadaranin mga pag-uran-uran digdi po sa may parting Bicol area si Rolando Camata. Good morning. Sige tabi Pag-asa, good morning. Pag-asa. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa ngayon patuloy pa rin po ang pag-ihip ng southwest monsoon or hanging habagat sa malaking bahagi po ng ating bansa. Bahagya pa rin pinalalakas ditong habagat ang tropical depression, itong habagat ng tropical depression o yung mahinang bagyo po sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility over the West Philippine Sea. As of 3 in the morning ay nasa more than 600 kilometers away to west of Zambales at papalayo po sa ating bansa patungo dito sa may southern China. Samantala patuloy rin natin minomonitor itong cloud cluster or kumpul ng ulap dito po sa may silangan ng ating bansa over Philippine Sea. At base naman sa ating analysis, wala naman tayo nakikitang threat dito or possibility na maging isang ganap na bagyo, pero hindi natin inaalis yung chance na may mabuo dyan na low pressure area sa loob ng 2 araw at patuloy po natin itong imomonitor. Ngayong araw po sa malaking bahagi ng Central and Southern Luzon, asahan pa rin po ang malalakas na mga paulan, lalo na sa Zambales, pababa ng Bataan and Occidental Mindoro, dulot pa rin po yan ng hanging habagat. Moderate to heavy with at times intense rains po ito. Kaya posible pa rin magdulot ito ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dun sa mga nabanggit natin na mga lugar.
Samantala, meron tayong aasahan na makulimlim na panahon in some areas pa kabilang ng natitirang bahagi ng Central Luzon, Pangasinan, pababa ng Metro Manila, gayon din ng Calabarzon at Name. Pag-asa. Shh. Pag-asa. Nangyari sa mo pag-asa. rest of Mimaropa, mga light to moderate with at times heavy rains po yan dahil din sa southwest monsoon. Habang as early as this morning, ang malaking bahagi ng Kabikulan, asahan din po yung mga minsan malalakas na mga paulan dahil din po yan sa habagat. Dito naman sa natitirang bahagi ng Northern Luzon, asahan pa rin yung fair weather conditions. Madalas naman magiging maaraw or partly cloudy skies hanggang sa tanghali, and then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, kumukulimlim na rin yung panahon at mataas din yung tsansa ng mga pulu-pulo lamang na mga paulan at mga saglit na thunderstorms. Temperatura natin sa Metro Manila 25 to 31, habang sa Baguio City naman mula 18 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan at lalawigan ng Antique, asahan din po yung monsoon rains or pabugso-bugsong malalakas sa mga pag-uulan dahil pa rin yan sa habagat, kahit mag-ingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Mataas din yung chance na magtataas tayo ng mga rainfall advisories and heavy rainfall warnings. Dito naman sa may Northern Samar and Eastern Samar, ngayon din sa natitirang bahagi ng Western Visayas and Negros Occidental, asahan din po yung mga kalat-kalat ng mga paulan, mga light to moderate with at times heavy rains. Makulim din ang panahon for the rest of Visayas, light to moderate rains in general. Lahat po yan ay dahil sa southwest monsoon. Temperature natin sa may Puerto Princesa 24 to 30 degrees, habang sa may Metro Cebu 26 to 31 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, mataas din ang tsansa ng ulan. Simula pa po kahapon sa may Caraga and Davao Region, magpapatuloy yan hanggang ngayong tanghali dahil pa rin yan sa southwest monsoon. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Mindanao, bagamat partly cloudy to cloudy skies ngayong umaga, asahan pa rin pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, makulimlim na rin yung panahon at katulad po kahapon, possible din yung mga pulu-pulong mga paulan at pagkidlat pagkulog na usually po ay nagtatagal ng 2 hanggang 3 oras. Kaya kung lalabas pa rin ng bahay, even for the rest of the country po, actually make sure na meron tayong dalang pananggalang sa ulan, kaya ng payong or kapote. Temperature natin sa may Zamboanga City, mainit po hanggang 34 degrees sa tanghali, habang sa Metro Davao hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala pa tayong nakataas na gale warning or babala sa delikadong mga pag-alon, pero asahan na magiging mataas ang mga pag-alon po dito sa may West Philippine Sea or yung karagatan po na sakop ng Pilipinas. Possible ngayong araw hanggang 3 metro. Bukas, posible pang umakyat ito sa 3.5 metro, kaya posibleng pagbawalan po yung ating mga small sea vessels. Pagsapit naman sa natitirang baybayin ng ating bansa, kapag lumalakas yung mga pag-alon natin, posible pa rin siyang umabot sa 2 metro, but in general, more or less, nasa 1 metro po ang taas sa mga pag-alon ngayong araw. At posibleng bumaba pa yung mga pag-alon dito sa may West Philippine Sea, pagsapit pa ng weekend kung saan hihina ang southwest monsoon. Bukas, araw ng kalayaan or Thursday, meron pa rin tayong aasa mga malalakas sa mga paulan, dulot pa rin yan ng southwest monsoon. Nasa 50 to 100 millimeters po ang posibleng dami ng ulan sa may Pangasinan, kaya din sa Zambales, pababa ng Bataan, and Occidental Mindoro by tomorrow. So ibig sabihin po ng 50 to 100 millimeters, nasa 4 hanggang 8 timbang tubig po ang posibleng mamagsak sa kada 1 square meter po na lote. Buong araw po yan, kaya't mataas ang tsansa na magkakaroon ng mga pagbaha, lalo na sa mga low-lying areas, at mataas din yung banta ng mga landslides sa mga mountainous areas. At bukas, asahan pa rin po yung mga pag-uulan in many areas of Luzon and Visayas. Make sure pa rin na meron tayong dalang payong bukas. Bagamat holiday po yan, maraming mga taong lalabas ng bahay. May mga light to moderate with at times heavy rains pa rin. Over Metro Manila, natitirang bahagi ng Central Luzon, rest of Calabarzon, Bicol Region, and Mimaropa, down to Visayas, mataas ang tsansa ng mga pag-uulan. At para naman sa Friday, hanggang sa Sunday forecast natin, that's June 13 to 15, simula po sa Friday, hihina yung ating hanging habagat. Kaya taasahan na lamang yung mga paulan dito sa may northern and western sections of Luzon. Kabilang na dyan ang Batanes, pababa ng Babuyan Islands, Ilocos Region, some areas sa may western sections ng Central and Southern Luzon, kabilang na ang Metro Manila, mga mahina hanggang katamtamang mga paulan pa rin. Kaya make sure po na meron pa rin tayong talampayong pagsapit ng Friday. Habang sa natitirang bahagi ng bansa sa Friday naman is partly cloudy to cloudy skies, at may chance rin po ng mga pulu-pulong ulan at pagkita at pagkulog pagsapit ng hapon hanggang sa gabi.
And over the weekend naman, mas hihina pa yung hanging habagat at mas iiral na ngayon yung easterlies o yung hangin po galing sa may silangan, lalo na sa may bandang Visayas and Mindanao. Kaya mataas po ang tsansa ng mga pulupulong mga paulan doon, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi at ang natitirang bahagi ng Luzon, bagamat improved weather conditions or maraming pagkakataon na magiging maaraw naman, pagsapit na tanghali mainit at maalinsangan po muli at mataas muli ang tsansa ng mga saglit na ulan at mga thunderstorms sa dakong hapon hanggang gabi. Ang ating sunrise is 5:27 in the morning at ang sunset ay 6:25 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Minsan sa'y dahil malinaw ka sa pagkaturo mo asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Kamusta mo Ayan po mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat nasa luwas na kang par. Pasiring na sa may China so nabilog na low pressure. Pero dahil man nga ni nangaranan ng auring nga di. Ibig sabihin dahil paki primerong bagyo na nangaranan pasiring di sa log kang Philippine Area of Responsibility. So yan na nagpapapusog kang habagat na iyo po ang nakakaapektar sa tuya. May mga pag-uran-uran kita. Pero yun na nga niyan, may pudkan kay puhan man yan kan sa tuya mga tugang na mga parauma. Kay po na ninda maghanda kan sa indang so mga tatanumanin paroy. Ayo. Kay po nindang uranta ora man sinda ki ibang makuha na pig. Sir Javier naglalaom sa nasinda sa uran nganing matubigan so sa inda mga kabasa. Ayo. Ingat man po giraray kita, daraman po giraray kita kipanangga sa uran pasiguro. Kami nabigla sa nabaga. Bawal magkasakit. At sabi kang barkada ko. Tingating ayang ngunyan, tingating. Grabe ang garastusan ngunyan. Yun na nga niyan, mabukas na suklasi. Kadakol po ang mga gagastusan ni Mrs. ni Mr. Bata ubos na so paipit. Delikado pang day malawos ang eleksyon sa Disyembre. Good morning tabi sa imo Ma'am Idna Barquilla Saba. Yo. Sige, alas 7:31 na. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan ta namunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Salamat tabi, Madam Maylin. Ingat po, Pirmi. Siring man mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Gobernador Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Renier Burse kang syudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapa Arta Abila, kang Malinaw Albay.
Kasabay taman dyan ng Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan tabi kamo magtaya sa loto, bako sa witi. Katuwang taman sa programa ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Kung kay puan po nindonin mga iron works, sliding door, sliding window, roll up door. Magharani Apodan lang po nindo ang CP number ni Sir Ruben Cantillo sa 0912-296339. Daika na Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. kasakoy Sampang sanayan kang Malinaw Catholic Cemetery. natulog. Ege, salamat! Ibaad na magustuhan. Pa-shoutout na tabi sa mga tagalabnig, sabi yan ni Ma'am Gina Balangat Balistoy Kapus. Kumusta? Manda Mga tagalabnig, ano tabi? Maratana ka mo? Sako Congratulations pala sa mga nag-graduar ngunya. Late so graduation kang college, ano? kung may gusto ka Congratulations po sa mga bagong graduar. tulos. Congratulations sa batch 2025. Tuhan sa iyong panambitan Masuiba, mag-graduar pa sa nangunya na bulan kang Hunyo. ka. Ngata manda Bakong ngayon tabi, Sir Javier. ko. Ang pagka-graduar tabi, ha, dahil mo na mag-aragong. Ha? Kaman daw ngayon. Ha? Kaman daw ngayon. Mapugulan mo man ngayon. No. Na ngayon, grabe lang iagom ko. Sige, lugod, bala ka mo. Alas 7:35. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil tabi mag-arali at igwalang kita kinaipit na commercial. Madalion man sa natabi ni ha. Mabalik po kita. Kunin mo na. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Timor
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Tayo ay magsayaw ng cha-cha at turuan. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:38 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory Ya pasensya na. na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Madali sa na yan mako atabi Ati Pedes Marie. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. So mga naghanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan ha. MBY Dormitory, your home away from home. Siringman mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursican Syudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw. And daraman po sa tuya yan kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukadyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana, ngunyan pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday. Pet sa 11 kang bulan na Hunyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Kay dali naman pala. Kaya no papigalata. Mayaw ng cha-cha. Toro diretso na po kita. Ano kung ang Serbisyo Asin Reparo. ay magdala? O diba alam Sige tabi mga tugang, ta 40 minutos na. Lipas na po ang alas 7 nin pagkaaga. Sabi ko kasubago Sir Javier Kaskason ang panahon na di. Mala mo yan, pitsa 11 na. Halos pakabangaan na naman kita kang bulan na Hunyo. Pero ngunyan, importantihon, June 11. Ano ngunyan ang dapat gibuhon kang sumanga nagkarandidato kang nakaaging Mayo 12. Ano ang sendong obligasyon? Ngunyan tabi ang deadline kang pag-submit nindo kang sa indong mga statement of contributions and expenditure. Susi. Ta maski na nga ni de kamo sinwerte o kaya sinwerte man kamo, kaipuhan po nindong mag-submit kay ni sa Commission on Election dyan sa opisina kan COMELEC. Takong dae baka tabi magka-problema kamo, balay mo kung sa 2028 o kaya sa mga masunod pang eleksyon mag-intra naman kamo, baka ma-disqualify kamo. Mas maray na sunag susunod kudi arag baga kainan pahit dyan manayid na. Siyempre aram taman kung piraman so binarastos kan sa tuyang mga kandidato, igwama sa nabaga ko ta kilimit kung pirsa na dapat ang gagastoson kan sarong nagkakandidato. Kaya lang ka na kaaging eleksyon baga, hayag-hayag baga supahit. Si Manay Edna Barquilla sa Bangani, paldo-paldo ini kang eleksyon. Paldo ngayon. Paldo. Kagulpini kang eleksyon. Pero man sunapahit mo manayid na, ano na bakal mo, Jurabox man.
Ano ang nabakal mo kang nakuha mo kang eleksyon? Durabox, washing machine, folding table, gas stove, ano pa? Ano pa sa nagkabarakal kang nakaging eleksyon? Di alangan man na ilagyan kan sa mga nagkarandidato so tunay na nagastos tinda. Tapag linagman ninda so tunay na nagastos ninda na suminabra duman sa pigtatalaan na limit, problema manggiraray ninda. Kaya ang mangyayari, maotik. So iba, nga day man niya ko kiginasto. Mas madali so pag-submit kang susi na so dahil ginasto. Taday ka magkipipilapan. Pilapan mo sa na, dahil ako kiginasto, dahil man sa kuya kinagdonar, dahil man sa kuya kinarukano, tapos pirma notaryado na, okay na yan. Ang problema, so igwa ki mga tiglalaag, ngaya igwa ki political ads. So, di ba ako akadamang kiresibo kung saan ka nag-plug kan sa imong jingle, ano pa, mga resibo kang podkeni, mga donasyon sa imo. Nakul ang mga proseso. Igwa na bagakayan ki nadiskwido na ang nailaag niya sobra sa talaan na dapat gastuson. Na-disqualify siya maski nangani ng gana. Maski nangani ng gana tabi, na-disqualify siya dahil nga ni sobra so ginastos niya. Nailing mo na iya. Kaya maray nga kay ni magutik na sa nangaya kita. Although ano iyan, notaryado tabi yan. So dapat tabi mag-submit na kamo kan sa indong statement of contribution and expenditure. Ta kunda ikamo makakasumiter, lalo na sa mga nailihir, sa mga nadaog, masusundan, posible data bining masundan ng reklamo. Yan ang problema. Sabi mga tugang kang opisyal kan COMELEC na posibleng magkaproblema ang mga ingkasong igwa so sala o kaya kulang ang sa indang mga dokumento. Hiling mo na yan. Pasiguro nindo baka may kulang-kulang ang sa indang mga dokumento, may kaproblema man lugod ka mo. Sabi mga tugang bukas ang opisina kan COMELEC hanggang alas 5 nin hapon. Ngani akseptaron sa mga susi kang kandidato. Hanggang na sa naatya na alas 5. Pag uminabot ka mong alas 5 pasado, dahil natabi. So dahil ka mo nakasumitir, maray kung dahil na ka mo makuro kandidato ng gaat. Gari nga nahidap na ngaya. Nahidap na ngaya, di. Dahil na ngaya kita mga kandidato, okay yan. Pero kung pag-abot naman kang eleksyon magkandidato ka, may problema ka. Posibleng maging dahilan niyan kan pagka-disqualify mo kung in kaso magkandidato ka giraray. Kasi di ka nagsunod. Kasi saro yan sa mga requirements na dapat mag-submit ka mo na swerte man ka mo o dai, kay puhan tabi nindo mag-submit. Ang gunya na aldaw ang deadline hanggang sa natabi da alas 5 sabi kang komisyon ng eleksyon. So masubmit sinda halimbawa sa local dyan sa indong mga COMELEC, dyan sa indong mga banwaan, igwa dyan ki mga opisina kan COMELEC, apwera siguro kan sa probinsya. Ang sa probinsya so board member, vice governor, tapos sa governor, tapos sa congressman, o dyan yan sa COMELEC province. Pero sa mga local, o dyan sa nakamo sa mga munisipyo tabi nindo, tagwa man dyan ki mga opisina kan COMELEC. Kung saan ka mo nag-file kan sa indong certificate of candidacy, Chanor Kapos, good morning kay Chued, dyan man tabi ka mo masubmit kan sa indong susi. So, day po nindo pagkaan, day nindo pag
baliwalaon ining pag-submit kang susi ta igwa na kini ki mga nangyari na disqualify na pababa sa pwesto dahil sa sobra so ginastos niya, sala so mga irinalaag niya, o igwa baga kayan. Igwa tabi kayan kay mga nagka-disqualify, mga nagka-disqualify kaya pasiguruhon tabi nindo yo. Bala naman kan igwa kang kinagpe-preparar so mga abogado tabi nindo i-preparar yan tapos ipapareceive man sa nandyan sa komisyon ng eleksyon. Yo, kaya pagiramdam tabi giraray sinerti man kamo o dae kaipuan po nindo mag-submit kining statement of contribution and expenditure. O yan na susi. Yo, nganing kung halimbawa makaisip ka mo magkandidato, kung magkaigwaman ki eleksyon sa barangay sa Disyembre, sabi bagakan kumilik, may eleksyon sa barangay sa Disyembre, barangay NSK. Pero utos propose House Bill kang Kamara na pigi-extender termino kang mga barangay officials NSK sa 6 na taon. Pero nasa Kamara pa sana yan, pag-urulayan pa andyan sa Senado bago yan maging batas. Kaya sabi kang Comelec, kami ngaya preparado. Basta July 1, maparehistro na ngaya kami hanggang July 11. So baka tabi may plano ka mong magkapitan, magkandidato giraray sa mga masunod na taon, arog kang sa 2028, igwa na naman kin national election, mag-submit tabi ka mo kan sendong susi, nganing de tabi ka mong problema. Ama? Parehas yan, mag-submit ka mo, dapat susigurado, so tama, and dapat kumpleto ang sendong mga dokumento. So, masubmit man na sala-sala. Anong yan sala-sala? May iba dyan na nganing henday wala na ngaya ki kuskus balongos ni ngaya day ako kiginastos sa eleksyon wala ako kiginastos ni singkong duling kaya at least nag-submit ngaya ako ki susi nganing sa masunod pwede girare ako magkandidato. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O ni tabi sa aga, holiday. 9 minutos tabi bago mag-alas 8. Sa aga, masilibrar kita kang ika-127 araw ng kalayaan. Independence Day. Sa mga moro munisipyo, igwaman niyang kikanya-kanyang mga selebrasyon. Igwaman ki mga selebrasyon niyang kada munisipyo. Sa aga, deklaradong regular holiday, di ba? Deklaradong holiday sa aga. So, kada munisipyo, gayang ki mga programa. Gayang ki, so iba dyan, nag-aalay ki burak. So iba may reclaying ceremony. May mga seremonya yan na pinagigibo. So kaya provincial government kang Albay sa panginginot ni Governor Ate Glenda, so kan mga nakaagingal daw nagkonduktor ni na pagmi-meeting para po sa paghanda kayning selebrasyon kang ika-127 na araw ng kalayaan. Independence Day, and dyan sa siyudad kan Legazpi, mga tugang, kasabay man dyan ika-66 na Legazpi City Charter Day. So, dua ang selebrasyon dyan po sa siyudad kan Legazpi. So, igway ang kiriklaying nailing po nindo dyan seremonya. Pigpapartisiparan po yan kang mga miyembros kang Armed Forces of the Philippines, ang PNP, yaon dyan sa mga empleyado kang probinsya, empleyado kang syudad,
Igwa po yan kay seremonya sa pagkaaga. Yo. So, siring man sa mga kada munisipyo, igwa man po kayan. Kaya sa aga, mga tugang, holiday, isisilibrar ta po ang ika-127 araw ng kalayaan. Sabi kang amigo ko, malaya na ba tayo? Ikaman daw yako. So padihon ko man na kapitan, ang timsong niya tabi tsa nor. Ano ito sa timsong kan sa kuyang padihon na kapitan? Ang timsong niya, kung malaya lang ako. Ano ito? Sukantang kung malaya. Malaya na ba tayo? Malaya na ba tayo? Saan tayo malaya? Ako'y palayain sa kuko ng misis ko. Sabi man ang kampadihon ko. Dahil pa da siya nagkakalaya kay misis niya. Kita saan po kita pwedeng sabihon tang malaya na tayo. Parehas sumanok, nakabuhi, malaya na sumanok. Nakabuhi. Malaya na ba talaga tayo? Si Javier? Malaya na ba tayo? Saan kita malaya? Hilingan na po nindo. Hilingan na nangyayari sa tuya. Sige, ansa nang harlangkaw kang barakalo. Malaya na ba tayo? Dapat na ba kitang mag-ugmat na malaya na kita? Pero hilingan na po nindo nangyayari sa tuya di. Sus Mario Osipan mga barakalon. Ang sira sa nangon yan, grabe. Yogon may ang bulinaw, saan gato sang kilo? Sabi ni ate, malaya na sa utang. Pira ng trilyon ang utang. Ang utang kang Pilipinas, dahil man nagbabawas, lalong naglulubo. Maray si Pading Amart ang pahit kay ni Su. Palayain da siya sa kuko ng misis niya. So sa kuya man na padihon man na kapitan, ang timsong niya man kung malaya da siya, ipagsisigawan ko sa buong mundo na mahal kita. Nahiling mo ng mga barkada kong ini, puros may mga problema. Malaya na ba tayo? Yan sa nangyayari. Malaya na ngayon sa utang. Laiman. Hilingan na kita. Utang digdi, utang dumaan. Ang maraysan na kayo niso mga nasa lending. Wala na ngunyan dahil ako nahiling ngunyan sa mga Bombay baga. Kulang na ngunyan sa mga Bombay na naglilibot. Naadala na kan mga Pilipino kung paano si style kang Bombay. O yun ening lending. So Bombay kay Toral daw sigan singil. O ngunyan so lending every week. Nagdadakol ngunyan sa mga lending. Naadala na ninda kung paano si style kang Bombay. Dit na sana nahiling ko ngunyan na Bombay na naglilibot baga. Nagpapahulugan. Ngaya may pahulugan nga ako di ginanay na kumot. Kulambo. Ano nga gusto mo? Igwa nga digdiki balde. Igwa digdiki planggana. Matsyagao ng mga Bombaya di. Pag podkayan. Pag singil. Yugon manural daw kaki pabalik-balik dyan. Para sa magsingil sa mga pautang. Pero yun ang yan, napag-adala na kan sa mga Pilipino. Yun na yan, lending na ngunyan, ang pahit. Kaya ilinga po nindo, kada simana,
Bising-busy so sa tuyang mga kababayan. Pagdisponer, madisponer ngaya ki panghulog. Taygwa ngaya kami ki teripon ngunya na Martes. O anong aldaw iyan. Pagday nakakuaso sarong miyembro, kay puhan nindong pudkay ni tapalan. Diyan nagkakarulubog-lubog sa utang ang sa tuyang mga kababayan na napagday nga nakapudkay ni day nakahulog sa sarong miyembro kaipuhan na tapalan kang ibang miyembro. Orag so style di. Day kay daugan so nagpapalending. So nagpapautang day daugan ta. Iyon na nga niyan. Pag day nakabayad sa sarong miyembro, obligadong tapalan kan sa indang ibang grupo. O di pag barang-abangaan dito para sa na makahulog. Serbisyo asin reparo. 1 minuto tabi bago mag-alas 8, may report mo na kita dyan sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, marinaga sa imo, please come in. Yes, Tabi Sir Mox, good morning. And just maraming na pagkaaga sa tuyo mga parantabay. Kumusta ang panahon dyan sa area mo? O, di ba, malumlom. Malumlom. Kumusta ang Parosoki man? Okay man. Sa Parosoki man. Kamurugdakan din siya sa tuyang palibot. Sige, ano lamang ang istorya? Yan, tas sabi, Sir Mox, labyog mo na kita sa banwaan kan Daraga Albay. Kung sa manong iniduman baga tabi, Sir Mox, sa binadil na Indian National. Ay, iya so. Maray nga nita. Iya sa titima ko ngunyan. Igwa pala na binadila di. Ano ni bagay ni duman sa dati tang istasyon sa Daraga? Oyo. Ang pinangyarihan kayo ni duman sa Ilawo Daraga Albay. Kung sa pinaghihiling na anggulo tabi, Sir Mox, kan mga kapulisan, ang rival sa negosyo. May kinaraman sa negosyo tabi, Sir Mox. Iyo. Mahiling mo na yan. Ano yan? Nagpapautang man. Tayo man baga talagang negosyo ninda? Roger, yung ang sarap sa pinagdiling na anggulo kan mga kapulisan na binaggikan ng tabi, Sir Mox, yung panggagadan din sa sarong Indian National na ini. Kung sa insikong tabi, Sir Mox, sa impormasyon, ang biktima, dahil panahalo yung tulong aldaw pa sa nagdini, tulong aldaw pa sa nagtitinir duman sa iyang pinag-uulian, duman sa lugar kung saan siya binadil. And sabi na nga ni, ito so anggulong pinaghiling, tada manawara so kwarta duman sa biktima, maging ang cellphone kayo ni. Kaya iyan ang saro sa anggulo na pinaghihiling kan Daraga PNP. Manunungod sa insidenteng ining pambabadil gadan duman sa Banwaan kan Daraga. Hasta sa ngunyan, nagpapadagos mong ginara yung investigasyon na ginigibo kan Daraga PNP. Tangani nang masasog itong duwang suspektado tabi, Sir Mox. May duwan suspect na sindang... Roger, na pinagbabantayan, pinagsusog, may nakuanan maning CCTV ini, duwang magkairibahan ini, so saro lookout, so saro ini sa bumi na dale. Nahiling mo na yan, adi. Mentas na sabi na nga ni binadili ang biktima na dahil pa ma-determine na kung anong klaseng kalibre sa ginamit and tulos sa dinilag ining duwang suspetsado. So negosyo ang pigiling kang PNP dahil daw ngaya may kinaraman niya sa ano ini may agum ini o ano? Negative, solo. Solo sana siya? Roger, solo. Soltero? Roger. Solo na yung biktima. Duman nga sa pinag-ulian niya, segundo man kay Kapitan Velasco, wala man iniling kairibahan, duman sa pig-al kila kaining apartment. Duman siya binanatan mismo sa may apartment niya? Pagluwas sa luwas niya? Pagbaba sa motor, mabukas kang gate, binabalong tulos. Kaya susugdugan sa investigasyon, susug sa CCTV kang barangay, may nahiling duman na sarong persona na nag-aabang, nag-survey itong lookout. Dangan may umunabot na sarong service o sarong nakamotorsiklo, iyo man sa bumi na dale. Okay, sige.
Kaya iyan, posibleng ang pinaghihiling kaming anggulo tabi Sir Mox, iyo ang pag-abot sa negosyo. Sa ini pa lang tabi Sir Mox na mga arog kaining mga Bombay, so mga Indian National na yara on digdi sa tuya. Ito man ini ki mga rota-rota. Pwede ngayang out of line na ito. Gaya, area ako ngayon nga tatalinaog mo. Yan. Gari sa iyan sa taigwaman pa lang yung mga insidente kung babasihan sa mga ibang lugar na arog man kan so pinagpupunan kang iriwal man kaining mga Indianong ini. Siguro naguro niyan tabi Sir Tony narog nga kay ni digdi ka sa nangaya arog nga kay ni jang ka sa na. May asosasyon man kayo may grupo-grupo man sila na kung uni siya nangayaan sa imo man na area, dahil ka na maglampas yan mga problematika. May maapektaran ka man na negosyo. Roger. Kaya yan, nagluluwas digdi sa investigasyon. Nalagad, yun na nga sabi ito na nga nagpapadagos ang investigasyon, hararong na investigasyon kan PNP, manunungo digdi sa pagkakaresolbar and pagkasususog kaining duwang suspetsado na duminulag matapos ang insidente. Sige. So yan tabi sa lumok sa namang dugang pang impormasyon, haliligis sa kong lokasyon, patrol numero 2, Tony Kilistoy, Kasarog, Gabricolano, Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi Sir Tony sa dugang na report. Jesus Maria Joseph na pangyari ni tabi ABC President Cap Art Avila. Good morning tabi sa imo. Kay Chairman Jodelyn Calio, good morning man sa indo. Gari paulok-ulok sa na si Chairman. Gari nga ding eleksyon sa Disyembre tabi ABC President. Gari ang swerte keni ni ABC President Cap Art Avila. Talagang masertiyo na akin ni mabuot kaya buda maurag man matibay man yan ang sumanga day nag ka bako sabi chairman kang ibaso bako hakal-hakalon hakal-hakal ka na ngaya bako sumakaragon o simplihon sana pero ilinga gari mapapalawig so yo lingon tayan kung malawos man ng gadang eleksyon na daig. Hay nako tabi ate Pedes na mga pangyari. Yan. Pero ilingon ta hapoto alaton ta na sana ang investigasyon kang Daraga PNP kang nangyaring pambabadil lagadan diyan sa sarong Indian National diyan sa Daraga Albay. Kay Arnel Soro Asweta, good morning tabi sa imo. Sige. Break mo na kita mapangaradji tabi mo na kita. Ayaw masanin yung pinaka-importantihon ang mga ji po kita. Sa tuyang kagurang nanta